goitera como borio mito we kanari nasi abane batage di konyoma aumero musumba diago chevirundo abane batage di konyoma aumero musumba diago chevirundo imani osene se popata tageti wa Oi magane ne baje tian lo gete Neri ne maye se ni gere ne beta Ure se neri ne maye se ni gere ne beta O ta ka ne gete ke be Ora gere mira gere ye mi goite Ko yoro bota ka to ji gocha Amore ko burano nya na sa yoreire Ebeso ti yora gore no nya ni chumbi Abana bago chaya barora trisaini Wanjiga sinegende kiya Digasia onerera go konjendu Wanjiga sinegende kiya Digasia onerera go konjendu Abande bagotara la magoro Abande baikara se de chiro bisi Wakuria masomendu kusomia bana Abande ga bakore no ko araire Abande muiwe chinyumba chipamanenti Abande vira mamwe wende ni obonyansi Kerembule gotwego tonya gocha nyumba Obora que te arrene que vere Agora no mogatiara goto ya kwere Obora que te arrene que vere Agora no mogatiara goto ya kwere Obora no mogatia toero na yaginete Oye kinera somerete Abande la kunyura barera Obutaka negende que ve Obutaka negende que ve Obutaka negende que ve
chiri no nyana bataka waseki mine tio yukate na wate tika kumugamba endo onye to wati te makore mereria mambia ye no nyore amagenere no naroto gani tugisha wirwanerere kesigo tore na inea sobosio batata ubonya igechutige ari kure chuboja eniga bokura rinde yanda vivaria wasa digan kore ukono kwa eli morene chimeme wasa digan kore ukono kwa eli morene chimeme Recho
mano mito tararo stage please kwanza nindoje no bwata abantu bebyomba enataka kumanyoyo kubuye giteke kwanza na kyakorokwa ayakorokwa jobu mayanga gita kyoko byo mano mito Riti mugita bia mano sana aye sokoro aye ne kyokorokwa yenkorokwa Kristova Ongera pesi gita bia mano sana kwa sababu kibatararwa omumunanaro koroko makupamba na rontegete aseri abantu abakorwa amanya koreta abasania banene wopi makovi ya makupamba aya makupamba ngayore nonde mambo gaka ekoroba imore mbora bangunjuganire ne chimkaransa iga chwanga omugaka bandete ire chinkara kwanya koli chinkara ne chichako bimbia maisha iga koli chinkara na riete kanyora na bera bobe koratiga bano tiga to seli kwa sabarua taibo kwasa koraki karua bia mono kwasa nande esuti obegete nengieye one mechande kobi bono akera kwasa chinko bipigia kwasa makofi kwasa no motari tali watchmani bia mono ya asanteni sana yani insana bara betega enago tebya kamera park no mucho morabu mugaka abo bisaba agurema tinkobeke kobi buno begetega igo ya ini yokwegera chulo mwana mukristo to kwa natigire bia mono sana panto mami tonkoroko bokoga ngoy mondo cheto chakire VIP kama mnaniona nkwaniga tabyo yo minobu alibwo mogusi motabyo bonobu ali bia mono sana na waona I'd wish light plani wamulike watu wangu wa regular nisalimie tu saluti kwani gorari bia mono na bantaba yato chakirogora toche mata aliga imukioko bokoge kamera ebuate etore live on Ndizi TV obu ansubu wo mogusi na gago tore Camel Park obu ali wo mogusi mbalengana nche baigwete gotenga bono ogotenga ngimukeli okoboko iga bali twigwete totenge hata VIP msiogope hata corporate msiogope inua mkono tu mukioko boko mbalenga matagete korora embarambamba etiyaya ayetenera bali bagoteba yaya njentenere bali bagoteba sawa tiatoka chikura tiatoka chikura para bibategete embarambamba ayina gote ya bali bagoteba yaya abana na magoko iguru bali bategete embarambamba nje nare kobori mbalenga batagete ndete embarambamba bono iga abe embarambamba sei ya narengi gitesyo narengi byasare binje oyo boire aya bali batagete embarambamba teba ayo koranga abantu nembarambamba batagete timo itinga yembarambambare igo mokolenda taso ma DJ embarambamba tumi vyombo anatumia muziki guza tu muziki sisi tumtafute weka muziki tutafute embarambamba molende tata che drink igoro molende tata cha marugoro wekelea muziki achilia muziki simama juu kila mtu tenena kero monto tenena igoro anza vizuri wacha mchezo bana God is my savior and is on the way embarambamba tunasikoma ya Mwenyezi Mungu tiga karuo aye oyo embarambamba ay Borussia no security moirani ko chiari yaya na karua moirani genda no wacha ende embarambamba genda Moseri wacha ende K wacha ende kasa DJ no K na ba mwancha gwere busa iga yani mwancha gwere nyame nsambe
Ach. Yeah. No. I antivirus nkonye mic yende. Etinaki. Omo muroyo konyo korege ntokeriga. Nkonye mic yende. Bantu ba minto mo gwancha ntora moreta bono igara saria kegeni. Omonto gwachire ne family na bana bagwere na ndeto ngeko menyoka gusenga intokora tigera abwe. Nataka mbari ganie bene. Asomoro belio rero bwo ali bwo mogusi. Ano bwo ansubu ensibore. Nkora ngia bantu mwasabire chinsaga mwarete irwo monyenyega. Onye tora asaba igo manyanga to yo Camel Park. Ntoigwana ine. Onye tora asaba chinsaga omonyenyego to yo Camel Park. Ege sare nkerema. Onye tora asaba igo to yo Camel Park. Enyame nsambe nerema no bosonso to. Alafu kachumbari karosi gwense men igabuya. Onye tora asaba to yo Camel Park. Bari ebirasi mbire ndo chebire mesa bikoro kutamblers. Kare gotu akabeke irwe omotoriro bono meteriro to squeeze. Ebirasi ebirega abuni matenge busa nere mae nyinge. So kama haujaomba ni kama hujafika imeyobu alibu omogusi. Kindly waiters, nataka kuomba wale mnatusaidia pita kwenye kila meza. Watakuambia wanataka nini. Watu wanasema nga bagusi ntuanje tira nekene. Nga ntuanje tira. Igora ali nkwani nimbaroche. Salime pale nyine watu wa maana. Saluteri ngo muga kambi yamono. Biamono sana igora ali. Kuna abo bale bosi bwa oban saluteri. Tuansi torre kane TV biamono. Thank you. Nganchere nkoraiga. Nganchere nda to montoyo mabakwani. Manye kore to bokano. Tuchako moyega officially ekiagera obokano nero ekifae kenene ala ya mziki kubwa sana ya bagusi. So nganchere ndete omosubati okoro kwa Janet Nyamuamu. Janet, wherever you are. Janet Nyamuamu iche atuarigani officially. Janet yatoretere omoga kokoro kwa Harun Kamau atuarigani officially. Gochaka bono tumanye gochaka obuari buomo gusi. Kwa saga chaga go test. Muna koroge ndankoira na rebuya. Afterwards, bikundo ntiringo chara obukano tunguria mareko paka egere endagere nyora segosoa. Togo kora. Manu pepe sagero. Engombe. Timbai gweti. Engombe. Omwana talibo. Gose enyuomo. Yugote ngambi ya more. Ntakete mwe mokia maboka abere igoro mbate. Mokia maboka abere mwens. Amaboka abere igoro. Abere igoro ngo. Onye koi mokiri yake chinko biya mwe bire sato. Biamono sana. Janet, wherever you are. Mweke mziki ya kuje. Wekea Janet mziki ya kuje. Makubamba kwara tengera gotero ku. Haya, tenena igoro mbaro kiegento. Iyo ngoma tunaianza vizuri. Simama juu, simama kila mtu. Simama juu. Haya, tuenda tu hivi tu. Mutagotenga. Asante Marije, mbiamono sana. Omaite na boko gendo bande toketora ariga ni gotaribo. Ngancherendete omonye no mogobani oyoga asetore. Okorokwa omoga Kakamau, omoga Kabwa maskani. Bonbi tafadhali kwenye uko na hiyo mic. Nataka nione Kamau hapa. Atukaribishe rasmi, atuarigani rasmi ga. Egero monto koko sabarita na, gwa sabarita na koremete taribo. Atotebia sagore ta Cambodia kaga. Meanwhile bikundo ntirio betayare. Bikundo ntirio betayare. Bikundo ntirio betayare. Ningependa njia itengenezwe pale juu ase bikunda koruera.
biamono sana minuel toganyete kama wacha twariganege officially tumago chako moyo yoga madije bono ntagetongire Okungu sima siomenga yakumanya barugeru gozemboke gozemo mwana. Okungu sima siomenga yakumanya barugeru gozemboke gozemo mwana. Gozemo mwana baba. Gozemboke gozemo mwana. Gozemboke gozemo mwana. Wale mnaona kwenye Kamau wako kuja na yeye. Intu na Kamau. Lazima tuonekane TV. Eyego ikatorra kane TV. Mota koiririasa. Aya tuone kazi. Warembo tunao hatuna. Orokia maiso torra kane TV poro. Hey. Amwezi anza kutuonyesha hizi vitu zenye wakisia. We, ama kusina bantu ba maskani. Ama kusina bantu ba maskani. Monge agonchoka. Mbosi yao togo tenga. Erebu yago sere bobe. Onte biringa aba ise konga ke biranya na molire muayons. Ino bantaba ya gotoganyete director Bikundo Ntiri oyogane legend yo muziki ogusi, yani oyogane umunyankongo b'umuziki ogusi gwetero bokano moyega toyo kabeire gusi bokano botari kovuga igonko basaba abantu baito mwensi pitogoro kaigoro toake chinkovi asengencho ya Bikundo Ntiri. Hey. Bono ntage temba tabia sabanto babuga to bwanchani. Abasani abavande basiko isi ntwanchani buya. Bikundo Ntiri gachaga ne bandi yae. Oteba ngatari go chakotera bueka. Oreta kamura kaga go gakoro kwangake. Akoro kwonchus. No mubugyo bokano. Omanya koreto mumurage tega. Di muraboli. Omubugyo bokano lakini lero gaga karase chikono talibo. Igakoro kuombuna. Omanya korete best guitarist. Eye akoro kwe chui. Etuonie mbaliri. Eye nereri agatomirwa kero gwachire bomura gori gwate bugorete etuonie mbaliri. Nereye. Igo muziki togwa kano mokongo. Weka mikono yako mbili pamoja tubakire chinko biko bago chaka. Na ande mu make sure ngagatima iga mwarosi ya gasaka kaya tobasa go tuomere ndagera yo muntu. Kugwa kubwatire kwagoroka gwatenga. Kwaongoria mareko. Bikundo nore tayari. Uko tayari? Tupatie mic hapa haraka haraka. Toretere mic iga bwango kuna gotumeke Bikundo. Niko sawa. Yes. Oyumbi kunda bono gochaka gotunya manganae. Kakillarero babo minto mie, kakillarero babang ina monte, kakillarero.
Gakiyarero babo mintomiye, gakiyarero babo mintomiye, gakiyarero babangina bikunde, gakiyarero babangine chui, gakiyarero babo minto elire, gakiyarero nakibonongwe kore, gakiyarero babangino juicy, gakiyarero babangina bokano, gakiyarero babangine chui, gakiyarero nakibonongo kwano bogotunge sango gokinakoro kuya, babo elire. Abo minto elire bona kakwagura korumato koboranga keline ke kondani no monto. Gakiyarero babo minto miye, gakiyarero konakina inyore, gakiyarero babangina bikunde, gakiyarero babangina parosi, gakiyarero parosi bwomwengaye, gakiyarero babangino garoe, gakiyarero garo bwogaroe, gakiyarero babangina montoe, gakiyarero nakibonongo kwano bogotunge sango gokinakoro kuya. Ase baba goteire na injeningo te bikundo. Aba batire bona ka gusuma erio kuboranga eri ne gori kibe tabwati egori tabwati egori kibe ne rianza maina erire mono gakiyarero babo minto miye gakiyarero babangina bikundo gakiyarero liriale ngomoke gakiyarero bamura bare goitana gakiyarere kero bakomoega gakiyarero ere bakomotamae gakiyarero bamorokege kondo gakiyarero babo minto gotiro bogotunge sango gokinakoro kuya. Mama, mama naye mama. Mama, mama naye mama. Baba, baba naye mama. Mama novo mogotu, mama nove kerema, mama novo muko, mama nove kiurave, mama nove vitega, mama ngina mundu. Baba naye baba, baba novo mogotu, baba nove kerema, mama novo muko, baba nove kiurave, baba naye baba. Mama ngina mutu, mama ngino garo, baba ngina parosi, baba ngina kamau, mama ngina muntu, mama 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 mama. Ra ra. Mama, baba, mama. Mama naye baba, baba no bekerema, mama naye mama, mama no mogotu, mama naye mama, mama no begetongo, mama naye mama, mama na bebitega, mama ngina muntu, baba ngina muntu. Ureko gosibi buno mokeba, ureko gosibi abune suguri, ureko gosibi abune bakuri, ureko gosibi bune sani, abore gosibi bune chinga ni chinsaga baito. Ra, ra. Mama, mama lero no mogotu. Baba, baba lero no mogotu. Mama lero no mogotu. Tarigo chimogondo. Mama lero no mogotu. Tago tira que tiro. Mama lero no mogotu. Tarigo chimogondo. Mama ngina monto, mama ngina bikundo. Mama onderera kwa, nama ke gamburungi. Mama konge kero, nama roba mogondo. Mama naye mama, mama naye baba. Baba naye mama, mama naye baba. No watu wakoroga mama, no watu wakuiva mama, no watu wakoroga mama, no watu wakuiva mama. Komikundo tingwanja ya, komikundo tingwanja. Kororanga no kongajwa. Mama na watu wakoroga vikundo. Kongo tirangana jisa sinebe ni maimata isinota wichi kila tupake kesongo kesinota mangangura katie kine kesongo vikundo nonya na some.
Ogaro, mama nere mama. Ogaro, mama nere mama. Ogaro, mama nere mama. Parosi, mama nere mama. Parosi womwenga, mama nere mama. Abage tutu baitabire, parosi na ya weka. Mama na ya mama, mama no bekerema. Mama no bamuko, mama no begetongo. Mama na bekyarabe, mama no bamorogi. Mama ngina vikundo, mama ngina parosi. Mama ngino garo, mama ngina monto. Baba ngina monto. Ayetakenta banana utakenta banana utakenta buruta utaka mairuruka utakenta banana utakenta banana kona kinte na inyora ligolenta le kondia kona kinte na inyora ligolenta le kondia enchale lienkoro enchale liengo tu con ese rama que regati ebunendwali anda ebunendwali anda ebunendwali anda ebunendwali anda soda nere ya chae cuero que matiaba Sota nere ya chae, cuero que mateaba como gati no leo oyonde sansora oyonde yuneteti oyonde tositi eko biachire mesa na botoko enia na botoko enia Ine tu ave que si to si te yengi ya si te yen koro si te yengi ya como igota takenta banana como igota takenta bruta uchaka mairuka Otenge ngora ngora otume ngora ngora otume tumerani magoroni ndwarete ayetinda njango ya yagetenje njankuna otume ngora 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 babo minto ngora ngora tumerani egita tonta cha magoroni ndwarete ayetinda njango ya yagetenje njankuna mokogotio baba mogatika yare otenge ngora ngora bogotengo ndengeranie aye ogaro minto aye chini kwa chini chini kwa chini chini kwa chini chini kwa chini hapo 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 ilikuwa ni kionjo tusiende sana singine ni baadaye karibuni sana Camel Park jisikie nyumbani ebu usano ere garia ligo lidia yego ligwete lilense ebu usano ere aria eke kombe shilingi 100 chienjoy ebu seli ndali ai baba tange buseli tange busa tora onji abantu tange busa tange busa tange busa tange busa tange busa tange busa wapi kikombe walete aya ebu usanera libutindiro Yerendo Ronero, karibu sana, jisikie nyumbani. Fira Tom. Sawa. Mabu.
Mabo. Yes. Chip. Yes. Aye parosi nabakogamba. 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 Aye parosi naba Echipara nabakorosia. Echipara nabakorosia. Abage tutu baitavire. Parosio mo mulegesora. Parosio mo mulegesora. Abage tutu baitavire. Parosio mo mulegesora. Abanto bonzi baitavire. Abanto bonzi baitavire. E manga yonzi yaitavire. Enya bioto yonzi yaitavire. Enya bioto yonzi yaitavire. Abagambi bonzi baitavire. Parosio mo mulegesora. Parosio mo mulegesora. Kondo chorure gali America. Kondo chorure gali America. Egusi yonzi yaitavire. Parosio mo mulegesora. Parosio mo mulegesora. E parosio mo mulegesora. Abaga kabonzi baitavire. Abana bonzi baitavire. Abangina bonzi baitavire. E parosio mo mulegesora. Abage tutu bakomonya. Abage tutu e bakomonya. Parosio mo mulegesora. Aye chipara na bakorosia. E sitima na bakoreta. Chisukuru na bakwagacha. Ababoraka na bakokonya. Chintakana na bakosomia. Parosio mo mulegesora. Abanto bonzi baitavire. Noñandisi tibi yaitavire. Noñandisi tibi yaitavire. Abangina bonzi baitavire. Chaneti wenziero itavire. Chaneti wenziero itavire. Ayendege wiki gagoteva. Parosio mo mulegesora. Ogaro y gagoteva. Parosio mo mulegesora. Parosio mo mulegesora. E parosina baisaine. E parosina baisaine. Abangina bonzi baitavire. Abangina bonzi baitavire. Abagaka bonzi bagokwana. E parosio mo mulegesora. E su tío que era cobeca. E yo ne su tío bogambi. E su tío que era cobeca. E quien y yo que era aguate. Parosio mo mulegesora. Abage tutu baitavire. Parosio mwenga no mogambi. Abangina bonzi baitavire. Parosio mwenga no mogambi.
Eparosi ndoche kwarosire Umugambi ndoche kwarosire Parosi omumulegesora Abateri bonzi baitabire Ebusi yonzi yaitabire Abatengi bonzi baitabire Abatengi bonzi baitabire Abateri bonzi baitabire Parosi omumulegesora Parosi omwenga negesora Parosi omwenga negesora Abakenya bonzi baitabire Enonya chuyero itabire Enonya chuyero itabire Echisani sanonemo Echisani sanonemo vamito Echisani sanonemo chambo chambo Echisani sanonemo Echisani sanonemo vamito Echisani sanonemo chambo chambo Eyemone ya parosi Eyemone ya parosi vamito Eyemone ya parosi chambo chambo Sibirionge, aye Sibirionge musegaya. Sibirionge, aye Sibirionge musegaya. Todo mundo, moquiere todo mundo cobaya vaya. Todo mundo, bicundo todo mundo cobaya vaya. Sibirionge, moquiere Sibirionge musegaya. Todo mundo, monto todo mundo cobaya vaya. Todo mundo, bicundo todo mundo cobaya vaya. Ezi nigito mwana wa moyo, ezi ya basacha baetaro bana botara. Ezi nigito mwana wa moyo, ezi ya basacha baetaro bana botara. Otare ngorego bananga. Otare ngorego bananga. Otare ngorangora bananga. Otare ngorego bananga. Otaron talerani bananga. Otaron talerani bananga. Otare buyaigo bananga. Ogende ngora bananga. Ekogo ikamanga bananga. Onkwa neli parosi bananga. Omwana ole bwomwenga bananga. Omwana ole bwomwenga bananga. Digantigana na yo bananga. Intere mamo mito bananga. Baba ngina monto bananga. Baba ondera kwa bananga. Ole con ekero bananga. Enamaro ba mogondo bananga. Ole con bereka kwa bananga. Amage gamboronge bananga. Digantigana na yo bananga. Kwani ndisi TV bananga. Kwani ndisi TV bananga. Kwani ndisi TV bananga. Aye parosi bomwenga bananga. Omamura wa karenge bananga. Mogabi wa karenge bananga. Watigira Amerika bananga. Kwa irani reseito bananga. Watigira Amerika bananga. Kwa irani re Kenya bananga. Kerona Amerika bananga. Omano minta kandageria bananga. Omwenga nwenyorete bananga. Cheba boga nsibia bananga. Ikunota na kueva bananga. Aye wakorire buya bananga. Kwa irani re Kenya bananga. Ngekyo koirania bananga. Ngekyo koirania bananga.
omwenga negesora ebananga ezindigizo mwana bumuoyo esiri y'abasacha baetaro banagotara ezindigizo mwana bumuoyo esiri ya nyarezo moetaro banagotara wake ngora ngora ebananga ogende bunechiete ebananga enyarese kya baba ebananga embu ya mogo tenga ebananga musungu kayore ebananga musungu tingorochi ebananga abana bababa ebananga tigantigane nayo ebananga tigantigane nayo ebananga ntere kameri baki ebananga ntere kameri baki ebananga kama uno are ebananga omongino ye no are ebananga kameri baki eito ebananga asende ge kogwa ebananga egoro berientabe ebananga asende ge kogwa ebananga ntole no mogoko ebananga entole no mogoko ebananga ime ya kameri ebananga kama uno are ebananga omongino ye no are ebananga asenda gere gotoka ebananga enda gere riengi ya ebananga ichu kameri baki ebananga ekiaba bora gere ebananga ichu kameri baki ebananga egiata tora gere ebananga ebusa no ere ebananga igalia kameri baki ebananga edansi no ere ebananga edansi no ere ebananga igalia kameri baki ebananga igalia kameri baki ebananga tigantigane nayo ebananga tigantigane nayo ebananga ntere togita wiki ebananga ntere togita wiki ebananga ewiki kia baba ebananga omobasi omongaini ebananga ababasi nabangaini ebananga nene mbanga bwana ebananga tole no mogoko ebananga tigato tigere igo ebananga tigato tigere igo ebananga tigato tigere igo ebananga nyare so chini aje tigere igo abana ba minto baengo chintobe bae chintobe very good mbia mono bikundo na bangwana so far so good monto kyo gorire ndagera sai mo juice unore gono bwate gentemes very good minyoka baka monyoko baka ala monto to gorire ndagera ga very good omonto mwakere chinkobi amokuni chinkobi ana ba minto lakini gaki omonto nagore ndagera yo mako igwenda mwamu abagusintu atigenda mwamu ntu akeye moko siku hizi na bantu toko ende misa na okoroki mwako mitege ndokire maiga neri tunaliomba makofi kwa imutu makofi genda bare gente kingora andora asibi yes karibu sana aya mini wali wana ba minto ntaite toratire na asinini goro tenena kindly tenena igoro ni manyete wono ngote wori ngaki wono nyare sabe kete sirwali na teneni tenena ke igonda abate ndukete tafadhali tenena ba minto gaki omonto naro ikara obe ayegendera oyo ko mwana ndagererie nde mbiya mono so ekinaba teneria wana ba minto esengente yo mwana oli osire tokoro kungaki faith oli on Dizzy TV no mwana olengo muya no mwana ole gotokoki rusinge kopieta ikaye moiga aya oli okuoga jikoni nyamaza wewe
itaekeyemo haya. Thank you very much. Womwe kirobo bono karansanze imaete rivuta na rimwanje tuko bekansenero ryo richo kirogo. Aya, meanwhile tigamba tambue Dr. Mbati Korunyamiro ine Medsup, karibu sana. Ondanye online yari nere ndo cha sukumete bintu ko sukuma kuoka bwaso geto na aba bantu umongwa nare nere online ro sukumete bintu ko bwaso geto mbiya mono igonto arere tindo nya kolegas abasacha abasacha eliyo bibosa omosacha kwabwata orie supermarket wasoka no bosuma mandazi omokungu nera kwa nyomete no rio muya oikarinka ukando bosie ainoro konya ko batarie TV yaira kwa goraga TV kao kamuteki kwanya ko batamuteki aria keri omokungu no ari gasete tanya korosi chabati lakini chichabati chiarosia echinge bisira buobi ekeraretire meso chikobeke sani ochikobeke sani nkieke igarona no mupira beka anebu ataki ebisira buobi ne yangerie kwende ya maskani ya abasubati abasaja omosubati oino mongaini, she is communicating orugwa kamorete to mochioyo anogo chitabura guoka abasaja ntoramo abasaja makovu abagina ladies nko batete ano mukirete muometie risorere sengenje kwaretwa ngato chikominyo kiu abasuati bakorosie chabatige sakwekyo in communication nine mama ya communication skills naona endo butete kwa makobwata kwa nyembura nero ngori kwa sabanga mache kwesa busio muno bali bora maino kwa gende bintu kuri bintu binga to koirana na yanga ki abanda abumba to tagete sana abasubati abu ntoramo very good. So naende tikamutambue Lukaku nere no monto online yali urutete bintu Dennis Orunde koroje sana Millicent Mura no butu onsengo boni ga bana ba minto tigangira bantu bali batoreta bakorokungaki Ndizi TV tano no kukwane kuba karete omaete abagusi kare taibono abagusi mbabwatenda mwamu bakomontoro morogi tani okwamere orita konyara koroga tani bwange to monto bosaigo why bwange to bakomoibi orita koiba bono risasiria ageturia nyonga rioka tani bwange to monto bosengo ita konyara kende orita konyara koroga bana DJ karangu ni ento kirigia Kongo nkuni ngendo kirigia ris esabari eri arugoro tende kazi DJ amasacha njuga igata tumurande ngisi bwana tinkonya kali kengere njebweka no nimekataa. Aya DJ twende kazi omonto nari na abukato karatiga DJ tingo kwa abukato yane oriotame no where is this person come here DJ twende kazi DJ omwanda ono nyuo mugocha se ino gaki abana ba minto omusubati oli omotangi no obutete se ino ngana omaete ali chebura na omaete kobanga chitogosi na omaete kosibie gurubaro na omaete kosibie tindo
omwana ondolete tagu munya kwa mokori chikamati ng'agesaka ne kinkerikia tiganji gukurigeria omwise ke twasomete nere gusindiri DJ chingwani ntabantu bari gocha wewe intugoja wewe twende kazi kazi mtu katikati moja katikati wewe enda na huyu abantu bali more singoresi tochekegeni DJ asini tokora tochekegeni nandoru wabo sembuna netwete twende kazi DJ Turn around. Hey. Omoisio. Gina kwa. Aya, abagani karai karanza ndarwa nesegi. Mukande karanza. Mukande karanza. Wageni makofi bana. Wapi makofi ya watoto? Pia jamaa makofi. Pia mono sana. Kora igonya reso. Aya bono gwachakira obachake. Nkiukuri kimanga yebundi yana. Gese mukane. Hapana, tikatwerwane renjere fair. How do you fake? Gese mukane. Hapana, mukao ngaki. Ebundi na cholire. Obuomete kurumaiga. Ay mukane koiga. Obuomete kurumaiga. Tikatorone usetari mukane. Imokyoka boko gora baba. Ore momboli sobo. Yande sichukene. Yande simogongote ni chire. Mbia mono sana abantu ba mito bali basoire camera park. Ege ndonda batebye bitoche mbirima. Enyame ensambe no erema asobogare. Onye koigwete kunywe busa no erema. Onye koigwete kurara saga ya no egotoka camera park. Na ndege ndokia minta abantu ba mito tigamba tebiga. Enseye mbosa. Umaitera bobo sokusana. Atine nchare gwite tenendo kubwate binto. Chikwa binyoreragira. Oyo papa. Oyo Yesu. Oyo Yesu. Oyo papa. Nyale suranya kwekire goraria kyora kore. O papa nyore kwekire o papa because to gocho. Ayen konyor gotanga ine. Aye. Ya, ayen konyor ya igon siete. Bia mono sana. Ngise ko konyor imaen siete. Aya. Abantu bamito miyamono tigamono mbaretere umdosi oli nabatebia. Omwana onyorogete. Omwana obwate tukio owageta abukato. Omudodo. Omwana oli goro kujano. Gagijano. Janeti. Ubegete yanga. Ani yangere. My brother Merimera taxi na kuona sana my brother. Makofi ya Janet twende kazi. Manager pale. Moira. Iwete nsibe. Nsiba. Egendo. Bacho boronge. Olebyo mi. Togenda tusibe. Aralia. Tusiba mate. Rodija. Karibu sana Janet. Asante sana. Kaikoira abukato. No ere. Mondonale na higo gorendaga. Oh, igonkora banta abukato. Yenko bane. Bado nchiro. Tindaro abukato na kinabo. Abukato na kwa kali my brother. Kali. Manager bako ikira kali. Abasaja Abasaja. Kali. Kali abukate. Bia mono nyareso.
ase okongarigania igo nkoro kwa Janet Nyanchoka igo ndo mochi koro nyamwamkoro machoge borabu igonde nenete Ndizi TV bune manager ya Ndizi TV igo nkobareganiga iga ase omoyegoyega bobwansi bwomogusi buno okoretwa nobwari bwomogusi Ndizi TV gero obwari bwomogusi yani igo togwetogeria koba omogusi garo omonto bwomokia omonto bwanchete amagenderero omonto bwanchete obomo naende omonto bwanchete abantu bonsi igo nabariganire ase obwansu bwomogusi ase Ndizi TV gokora tore emeroberio ao ntobwate gochakera mambia kera rituko ntobwate omoroberio okorokwa ensakia okoretwa n'omusubati okorokwa Sara Nyarangi Ontita na Brighton Makori kogenda ntobwate amang'ana amaya ntobwate emeroberio ao ntobwate chingero na antivirus naikwenda ya ine manager okorangeri gwatama futa imutu wewe antivirus nero liokora abaretere emeroberio ya chingero chiabo bikundo chingero chiabo kwasa chiabo sagero chingero chekegusi antivirus otenelete igonya koro monyangero omonto okobwate sati na antivirus nkiatarakoretera kiagera Ndizi TV gotorororo ko uplift ebipawa byabasae n'abasanii ina kina kiekerenge kenene kia Ndizi TV ntobwata amang'ana amaya ntobwata omoroberi bwobochenu okoretwa na the one and only Janet Nyamwamu oli okubateba tambe ng'a yanche bwanchwe oteyanje tiro bwanchwa ntobwata omoroberi bwana yaiteire onya kwaiteira amakong'u ao gose obogima buna bogokoira nabo omeroberi buno ina yaiteire nabo okonyora gogokwana ororo ntobwata emeroberi ya siasa abana siasa mwariganiri gokwana ororo lakini amang'ana amagenderero na siasa tori kora amamonto kiagere tore an equal platform onye kora omwana siasa toteba torarangeriwa bono ndochega iga sabe namba oiche okwana amang'ana ao ntobwata amang'ana y'abasubati anti FGM amang'ana bunayo abagaka na inu ndire mokora agosona abang'ina mwakwana igo ntobwata emeroberi yonsi ntobwata omoroberi bwoboremi okoretwa na Mildred Mumanyi ntobwata omoroberio okorokwang'a omuganone akoretwa na sagini ngaikwenda sagini akoro ku brand sagini ntobwate omoroberi bwobonjorere bunagege torwase omobuganio Camel Park omomuranaro okorokwa omosae okorokwang'a Ndemo Steven nkoreta aro omoroberi oyo buna nkonya gokwana iga kere manager gokwana nge morabu mwaimokia okoboko igoro kere nkobakwana Ndizi TV staff tangabone murega iga kero manager gokwane mokoroberaga iga kero ngokwana omonto erio toimokia okoboko igoro nkora muremeyega ya siasa kero gavana gokwana omonto akoimokerera igoro okora ninche nakwanwa ikaransa timaiti ase mwaenda gochi omonto naro okorokwang'a Philemon Okongo akoreta graphics nero okomesi babo aye minyoka gocha abantu bari bandizi baba antivirus nero okobamesia ntobwate omoroberi orumba abantu banchite rumba ntobwate omonto orokunga Babu Mukongwe no arega iga Mildred Mumanyi nero igo omosubati okoreta omoroberi bwoboremi okorokwa oboremi n'obonda buyamona asogocha omosubati naronera ogokora marketing ere moko morandonsi otatiga obisi chaino gwaka odi erindo batebi ntobwate Ndizi TV ase eng'encho bachire nabarangeri nande baitabire tiga bakwanekera omonto erieta n'omoroberi akoreta na kende gionsi keria agokora ase Ndizi TV tiga tuchake korwa ase omosubati yes ase erieta igongoro kwa Mildred Mumanyi nkoreta omoroberi bwoboremi n'obonda Ncheri Italia Ndemo Steven Captain 001 nkoleta mang'ana yechigosori tokwandra Shabana tokwandra Gusi FC na nkoleta nde Savario Bonchuriri amo na koripoti mea Ndizi TV obwansu bwomogusi Verian and Brian Saginisena umorobiri bwomoganone nabo igo aya siasa buna toringete giga sensemo itagusi nabo igo ense ito ya Kenya. Thank you so much asokira na giga sumbagani o Camel Park. Thank you. Shinale Labe, le grand papa Babu Mkongwe Kigogo, nero yogo koletero moroberio rumba, kera Jumamosi gochaka saa 7:30
mpaka saa 10. So tikatuimirane mambi saa 7 mpaka saa 10 tokolinga miziki ya kala. Thank you. Sauline Mbaka, HR Stock Marketing. Na ukwaniriya ndonse asobere tumunchu muligirio Ndizi TV ningakeni ngo kuharigania semesa yamangana majensemo yabono managoba bitirane nkuru kwa Vincent Onyancha. Bitirane nkuru kwa Vincent Onyancha njengo baletera mangana mayakuru wa semesa yamangana maya Ndizi TV. Asiriete bakondoka Philemon Okongo incheno rio yo mas bari bago toka magega batari kora kana mutwaiga aso bwenge ongo kora graphics inchen komente ni media TV ya Ndizi TV. Thank you so much for coming. Oinare kieni kia Ndizi TV. Minto nande boirebia eria nengoro ku Brighton Makoli kokoromo beri bwensa kia oyugo chaka chinsa 12 cha mambia keralituko goika chinsa isato cha mambia igo keroko boka na ensa kia poigo kosoande asemesa mangana maya anenenko bo lituko liachuma mosi chinsa kujakara chinsa ibere cha mbaso naenda chinsa 10 chinsa ensa ya maya marwaba ni chinsa isato cha botuko kuna botambe ni ngote abuna egente gyansu ne gyansu negente kya nekia nande nigo kenyora ime ya Ndizi TV nero bwansu bomagusi na bomwali bomagusi igo minto tikatobe amo buyamono Brighton Makoli na boko a Hesbon nerate benki yago kora Ndizi TV. Bwansu bomagusi Ndizi TV bwansu bomagusi Ndizi TV. Hapo sasa amalete ngoro ku Hesbon Nyamete notora ali Ndizi TV itoke lindo alinete forong ya tobire ona litoko shana mwensi pi ngare tenga mongana tako shara kia litoke elio edi ndiba isaini buyego next time ko batore nyinge nango toka ali Ndizi TV ne ta mangana finance kidogo iga itakuwa na kitu to move forward. In short, this is Ndizi TV. This is the face of Ndizi TV. Asante sana kwa kunisikiza. Buyamono Hesbon Nyamete omuga chibweni ibo ntobwato musubati okoro kusara nyarangi ontita na bomaona mokwenda moikaranse sara nyarangi ontita tayoga iga nero renge koleta mangana maya rero ntobwate omo sacha gosomuga kokoro kwanga John Kebati nero kobera nero koleta babons pimo abaroronye taliere tanga muri ko barora se TV John Kebati omusubati Petronila Mokeira nere no akoba na John Kebati ntobwate no mumuro okoro kwa Mosai James nkoretare nere abaiga mu elinde mu abarora ase TV kiagara muntu tagotenena ase camera bunante neiga nande ngebeke TV. By the way yego orenge live Ndizi TV alafu ase YouTube ore live paka bone iga Ndizi TV news muna more maiga ligi Ndizi TV news chibicha cy'abantu abaiga na chichiro ese Ndizi TV news YouTube fanya tora subscribe elinde rero tonyore additional subscribers. Facebook Ndizi TV news bono ntagetego take a chance yeiga nare konyo orenge boss yane magega ntaracha Ndizi TV nche na kolire NTV bono nde Ndizi TV omo gakagose omo sae omo korokoro kwanga Kevin Ombori no ole maiga Kevin Ombori ni nchu. I want to recognize you as one of the directors of one of the media houses in Kisii. Kevin Ombori nyakore gabu nako nyagocha Kevin Ombori ni maite no igwete ekiagera igongo kwana neri kondo nande amshwa nole maige mbule gotusiko onyakore maiga Kevin Ombori ni nchu okwanie abantu asinini elinde togenderere bono Ndizi TV nkoleta tole no ena matangazo yogokwa onyagotaite kobeka litangazo nabo toletera nabo tokogamba ngakiri ntogo sinyakoiwa nantu nabagusi nkoleta ro matangazo ya Chinyangi ngobeka tore live streaming ya Chinyangi ngokora tore live streaming ya matanga live streaming ende onsi oragani neba na omoyego siasa ngokora tore igo ngobeka tore tinkweba ko teba ngambu ya mono asechi directors chaito cha Ndizi TV CEO yana akoro ku David Kimori agotoka ali mache ngumbu igo ngomotebi mbu ya mono David Kimori ase okwarigani omoyego yo iga directors bande buna Jared
Waro Jared Waro nera agotoka mache ngumbu ntobwate Euphemia no musubati Euphemia ngotokare nere mache ngumbu kubakera ngambu yamono na Kennedy Gisemba naba directors bande bali maega ogo to support abantu bali mache ngumbu mwensi pingo bakera ngambu yamono ase support abasani mwensi pi abasani bandizi TV abasani babo Samora Kibagendi ngo bakera ngambu yamono bali mwensi pi Kevin Omboli naenganyete asole gose gasoka Kevin gosa soka kiagera tindo chiogo cha mwango na isire gukora gukwana kiagera nje nataite komwali gani Kevin gosa tage tarangiri kuno musacha mwako mintonjo Kevin Ombori tari wagatembe TV Kevin Ombori woko nya Kevin simama juu kuja igotiganya gukwana kera Jumatatu igotobwate tiga Brighton na okore nsakia vairese ngonki mo okora kera mambia kera lituka sensakia eneba ko bateina kero tu abokire mambia gochakira chinsa 12 go ikajisa to litukuria Jumatatu botambe niko to kumurikira mangana siasa na magendero ime na isko ya gusi litukuria Jumaine botambe twamurikira mangana afya yani obochenu bwaitu litukuria Jumatano niko to kumurikira mangana yegisemi ime na isko ya gusi litukuria Alhamisi boigo niko to twamurikira mangana yelichiko litukuria Ichuma twamurikira mangana tukurukana free Friday garuto karansire litukuria weekend ma ono Ichuma niko to konyoro musani twanyara to gotenga asenjererende igo bono kora abena no mwana siasore twakwarira litukuria Jumatatu bona koro munyagitari gosamangana afya litukuria Jumaine bona koro muntu bwegisemi twakwarira lituko lya Jumatano bona komanyete lichiko twakwarira lituko lya Alhamisi bona koro musani otagete gototengia twakwarira lituko lya Ichuma abina nabwate bona botambe igentekia negentegia negyansu nane nigo kegotoka this TV nero bwansu bwomagusi tigankore okorora Kevin gasuka keigo bono tinko muganya naende kiagera taraichaga igo nasuka keigo tigankore ngotebanga ndizi TV bunero bwansu bwomagusi onya kobwate biasara ninchuto kwane no musubati nimbwate ogotogwo gotegerera naende nga ntogusinya koiwana ndizi TV nero bwansu bwomagusi tinko machako wakira mbuya mono mobogani oyo iga o Camel Park hoteli ekoro kwa mobogani o Camel Park tingwa komo chakoyo akerambu ya mono asogotwara collaboration yega yoko baretera obwali bwomogusi naende togo broadcast live asendizi TV gonkoro kwa Janet Nyamwamu eanche bwanchwe Mbiamono kurundizi TV Janet Mbiamono karibu sana wapi makofi ya Janet mokunelie abasubati nyima ite muangaine lakini muange tiori I know you ever DJ tena kazi Alichoni kaimo kesawali twalenge na zami Alichoni kaimo kesawali twalenge na zami Ogenda ikonge nyamaruma kukwanya mugeni Ogenda ikonge nyamaruma kukwanya mugeni Mugenyere bona gato tene tutari kuchikerito Mugenyere bona gato tene tutari kuchikerito Musharane nore kerito Togende banyorere Erinde twira na motwenzi Musharane nore kerito Togende banyorere Erinde twira na motwenzi Tugaika enzemo ya kerito tulinche na sami Tugaika enzemo ya kerito tulinche na sami Tukanyora banda bakimono bagenyitu mushahara Tukanyora banda bakimono bagenyitu mushahara Tukaba tukuba nyamugeni ayeku mushahara Tukaba tukuba nyamugeni ayeku mushahara MC Masai ngayori chokwani abagusi MC Masai natabi gunore ndani ya obwali bwomogusi MC Masai minyoka bunaba MC bako minyoka MC Masai minyoka ngayore MC Masai kai MC Masai mkono juu kaya enda naende wote ogomire MC Masai Omaite bone nanza korangeria abantu batamaite nkorangeri gubare osaire moino
Oi. Makofi. Minyoka. Finally amepatikana makofi. Karibu sana. Minyoka numwana ye koroko. Umongino ya makabi nyoka numwana ye koroko. Ukominyo kyomuga koye tabaita kagenda. Ichanga kolere kibesa. Ukominyo kyomuga koye tabaita kagenda. Ichanga kole. Nongo tuna baba. Tenenaga. Na inchindora kanali tali wewe. Kabisa. Miye mono. Bagusina bakone rimwe abagusina bakone rimwe. Nkorere bana rutaraso bwa mama. Omwari bwo mugusita tali wewe. Etoko kaso bwa mama karatogo chamo asinjirenga unega. Kabisa. Asamalieta ngoro kwa msimasai. Kuri radio ya Kisi FM. Narora umusubati kadot. Ntete mbarete gambago tabakuwa na gaiga. Tigabaite bakwa no mugusi. Etimu yangu ya Kisi FM ngayere. Etimu ya Kisi FM ngayere. Nchume taga bwangu arwe. Minyoka kadot. Aliyo basaya na bwa bange bachire gabakuwa. Wajamwenzi mwalenga kamurate Mungu atiche. Wajamwenzi mwalenga kamurate Mungu atiche. Chindani go chamuriete amaboko na magaro. Chindani go chamuriete amaboko na magaro. Mugako yetamu. Etwani yeke boro. Arwe tiyati mwenere kwa na marieta iga etorega iga barenga. Paka DJ Drebo ina warega. Anyway, tigato chake na ladies first. Karibu. Okay, asante sana kwa nafasi. Inawasalimu nyote mjambo. Mbia more. Kimobekera tama konse mbia more. Lendo monto beke toka bokonse ta kore binto kormofuko. Anyway, asamarite ngonkoro ku Shelly Kadot Kadimple omwana Chidimple. Igongo korana radio ya Kisi FM 94.1 ngokoro morobiru korkwege teacher oyugo cha kachinse inye chama bigo ikachinsa isano na ibere chiamo gaso. Mbia mano ase support eyimo konyara koba mogotoa. Thank you. Bienvenido a Sichinko. Karibu sana. Abagusiba mintona abakwani nande boirobia. Ega tigato nyongora tuakero mubere pole. Asa Maria tangoro kwa Jacob Ongeri, omunyari bari original nere kuchi, ngoleto muroberi bwa gasero gichigosori na bagosoria imeye nkayo mugusi nero Kisi FM 94.1. Nabondo mwenge uno mubugo bwesati. Mbiyamo. Bienvenido sana. Thank you. Oyo lero go kwa na net machine. Igakoro kuna DJ Dragon wase kwa na retari wewe. DJ. Okay, mimi kwa majina naitwa DJ Dreboy. Kisi FM mimi ni technician. Mimi ni DJ. Kando na Kisi FM nafanya hii biashara. Asanteni. Na pia nafanya reggae na mimi on Sundays saa 7 mpaka saa 10. Ngokoro murogori kuro kuna komo gochakira chinsa 10 chia marogo wamba kense yemo. Tukumira na gari mwato support ya mugusia sabota wanyana abantu bari diaspora. Thank you so much. Mbia mwana sana siri wageriga. Asante baba. Ebitaseni byechi radio abaliki bamangaseti yani abaliki bon speech nyomba cyoboralia nataka ko bari recognize esengencho Kevin Omboli asuka keigo oyo nataka ndange DJ Reels ninchu Kevin Omboli ochire na bakorangeria timu ya NR Kevin Omboli ochire na mwarigane tiga kwa heshima ya CTV chire gusi tiganera kwani arangeria abo bamosindikisa gocha. Asante. Bagusiba ito mbuyamure mwensi gatokwana nigoro igambuyamure mbuyamona sana. Asante Janet dirende no manye nara retigoro nyo nyumba maetinga nonda lakini wono bandolire ngochande kamera kingo bate ya nyumba ninje naliganya Kevin Omboli. Anyway, I'm happy umuyegano chembuyore na asante sana saba gusiba itaso kubwate sibita seni byaino CTV nchira bagusimono
and I'm happy getemba ase mwayeikire mwayeikirie asagia na Ndizi TV ase yeikire nero mbuyere igo akitokobakira asante asokwendera gutubwati na kurigire ipindi byacu TV chonse neba bale Ndizi tuli getembe n'umugusito wakorera tari baigo biyamono sana inacha ni timu yane abalendo yo timu yatingi yakora emayakani buyamono asa malita nkoro kwa DJ Reels ngokoramo na Getembe TV shone ya link up nde DJ abo igo mangana dance ngokorande alafu pia ndege gabuna DJ ya Master Plan Event ngokwate company kuruko Master Plan Event kama unataka story na sound system tuligiga iga ya Facebook Twitter yani currency Master Plan Events buyamono. Asante sana chekoro kwa musinto bigo pyusi ya masema ibita seni ni gobye ikirana somo bugano Kamal Park abuwa soko ene kyabuna nigo bonsi bachengera obwari bomugusi umorobero nyarako boko ari gono gobena negeta seni bene Ndizi TV chekoro kwa musinto bigo pyusi asemesa yamangana maiya nabo igo ase chigosori chinga kichingia. Asante sana Buyamore mwensi Buyamore naende Yatariane Lydia Kemtogo seba kondoka Obweru Tingo kora na Getembe TV na Getembe FM. Asante sana Omonguru abe nainwe Bwana awe nanyi ngoro ku DJ Waima nje gore tero murubiri bwe misa encheno nande ne producer ndororo bwe bipindi ebingoro omonguru tigabe na inwe biyamono sana bantu wetu. By the way Janet ne friend yane nande timu yonsi andesi na bantu bagetembe mukora twagira chinkobi etuwarigete bantu abange bwana lakini Janet wa Nyasaye buna nchete gaki Ndizi gacha we also pray nande chinde chicharibu naboigo nande tokorega sibya kigima obuna bwo tokoro ko bwali obwo mogusi na injengo cha kwaligani abo mogusi bacha bumbe na injengo cha kwaligani obwali bwa gatembe moche iga moche alafu nayo chitaribu ni mocha rende ko nako ali. I wish you all the best. Thank you. Biyamono Getembe TV biyamono ase ogoicha enakaka konya basokire lakini no balenge abuna bwa bamura banene iga gusiye ase amangana yoboraria ase nsemo ye TV lakini na Ndizi TV mbororo togocha nande ni ntubono buna toko korobo sakisiko garia ni ntubono number 1 television station in Kisii Ndizi TV obwansu omugusi notolega nyanya leso akubaletera avocado na babo antivirus no tolega iga omogeni nale naende nalikanya leso osegwancha ndangeri omogeni oyomo okorokwanga akorokwanga gisore aro mosani Ndizi TV gisore Ben gisore ocho kyagana nakore oya tori gotango sie kande gisore 1 gisore 2 gisore 3 gisore ayuko gisore osokire bono tigankore ngotebanga eanche bwanchwe nande tibwe bakorigereria Ndizi TV nabwo bwansu bwo mogusi YouTube subscribe Ndizi TV news mbuyamono makofi ya Janet bana. Aya DJ lakini abana baminto onye mwete garrete speech karati kaya omwana oli kadimbo atinkoro kunini kadimbo are gotwara maguru na yesto go left yoka agonero bete bigoro naye kabe proud of yourself omonguru nero korosie ebintu byose bono ono omonguru otobombete beni utokire beni ringana eri mogake ringana eri morioko mwakomini abagusi ba minto mbiyamore obwansu bw'omugusi nobuya naende nche nigonde gaiga asoko wakirisha abagusi tiganya sato seseni mbuyamono. I'm the Secretary General ya Kenya National Congress
ekebunguo gioko igora magenda. Thank you. Biyamono omongwano no mwengorenge. Omongwano otari omwenge. Omogambi naende mwato inyora kare mwachire oraria. Egento magoto teibo tambe na matabere ne nkoro ekitogo kora. Twaminyokia abana chisukuru togoteka chinguko. Toko aka matobori. Anda abantu bande baje botuko bataja matobori. Omuntu kabisa aje tenebi mwana. Bakavuo. Ngabana ba muntu mbago chisukuru. Abagusimbi yamore. Toke egento gerigia black. DJ. Unibuna kongo. Ay, Augusto. Intokorai wangeye. Vikia. Oh. Intokorai wangeye. Salake. Chineti ngondi. Batakeire chikobi neti ngundi. Yune mekora bosta. Mekora bosta. Yune mekora bosta. Batakeire chikobi neti ngundi. Mostly bakubike bisuti. Aga power bank naga tablet. Aga gesongo kabwate ya senti. Bakwero ke byongosi chimbanet. Kaamwe basha moneka senti. Mobuko mbabwa kero binoni. Nikabonori tukobaire lift. Tekosokia maboko isigago salute. Bakumbali komogaro sigati. Netinamba bago sababa subati. Kioteli orabo umere mosti gusase wifi ere bago chat. Chineti ngondi. Abakora bos chineti ngondi. DJ Ngondi. Batakire chikobi neti ngondi. Yune mekora bosa. Diye biongosi. Adjusted the black man. Yune mekora bosa. Batakire chikobi neti ngondi. Akoe labota kwa tipikende. Ne fakiti nelinga guikatinde. Akwawe pili oko yere linande nga. Raya sautingo kahira nelinde ediri. Nerambi mete mambiende. Bakuona miura kugene menyame. Nzimbeye. Nakia mambeyi. Echuimbu yande karukende. Undetayo maetase bamenyete. Abaraya ngebonsiye baba maite. Sapo konyore bomere tubandura bugeno maino. Chineti ngondi. Abakora bos chineti ngondi. Chineti ngondi. Batakire chikobi neti ngondi. Ayune mekora. Finally, ebinto bya sumairiye. Finally, ebinto bya sumairiye. Aya. Machoka Kings. Momaitano bari bebita. Abana bari bagwa kebita baka babugeri mogongo. Baitia magoro maiga magoro babugerio. Dana bantu bogo sune vita. Na gosuno musiki. Machoke. DJ. Wakikuja namna hiyo. Omega. Come to Flani. Finally, ebinto bya sumairiye. Finally, ebinto bya sumairiye. Nile wansegete. Chekinero bunambesete. Imoro na bago jaiba. Imoro baroroigo. Abanta abana bakari bobe DJ. Nile wansegete. Chekinero bunambesete. Nile kwanyongete. Akirero mitotangete. Ugate bando moriri bunarikonde. Tinanya kwezi bingo choke sauriri konde. Ndabo kete buna maiko boberi konde. Nyumba to menyeta. Ni DJ Real Sapa aka Mr. Mambo Mbaya. Na tuko na Exedizo. Vange vinto no maminto. Machoke Kings. Imo vas a como rio bocano y carieguita. DJ. Tabiyago moro keke abaiboli bakwete mondo kinjira yobete moro keke abaiboli bakwete mondo kinjira yobete tose con moro kirigebu togitekera mamigebu tose con moro kirigebu Abantu morende chinkara. Chinkara ne chinchinga. Tobeka chinkare sukari oiterio kabune vuvu. Bune bari mere chiro okoembora chinkara ryoka. Akatabia kuna gachinga. Ngoikoreka
ekero okoenda mate mburunga orangeria omong'ina abore onyore chitoro chiamwirire igo chinkara kwagora na amache erita kwarosia ebusa yaonda ng'ora DJ piga kitu DJ Real Mambo Mbaya. DJ ngwani egento kara ngwani egento DJ nande kwarusi naye makamba tokonye gita kieriti mugwegwe makamba Rita Makambo usechomo mayenga tokonye gita keriye kwende yoko mumori DJ Bugiti quiero rende no vale amasabi kirende dondole doichire amasabi kirende dole bobe abagambi tochikare sabana tochikare nara bagani baitomare baikaiga babo don boss and team karibu sana oino muntu rueta ari maiko esengenje yomoyegoyo ni maito muntu nare maigo ruete moturumesi lakini na ento korojo mwako minto naende kwabo mongaini aejoni wacha nechibuti abarende maigari eso sambereti naende ekwemigereri naranga naende njibwata kariogi but is okay omogaka maiga na maito nakoruta chi perfume aetara rioka naende bono choni ogwetana ne message limo ino naende ntu akane karo kwarorira omonto omogeni kabisa omogeni gwachenjie menu omonto bwe kibao nadena onoreta na nkoginaki irero koginaki ndiko gete koginaki korunya chururu na koginaki iyo aya toko manya koginaki ego takaka nyamaka kwota omonto osira cia kachumbari omonto eta moino ari bondoro ongwanie birenge kwabeke ebesi nani rigena ryoboroso waika bano kwa ukogi na ati gwaitaga omosingo na robegire sipirikabana ayo kuyo sa musika sakwiki kwa makubwata kwa ngwani tigende gaiga wangwani yoyo kono maora busure binde binga kitoko kariye gendo na leto mwana ominto yakaro moto bwesibeti na igukobori squeeze yo ngaki na igukobori no teneine omonto kitabona no teneine ni teneine lakini intereine mogondo kai bantu bao kuminga kyote na mogondo so bali moteneine bainwe okorama nagenda muti sika bana baba na kimogete bitebi ngia toka nakio kuningo kerigiacha aba bana baminto machoke kings ano twarwete togache binto biri bya babuji ababo miki abago ikoiteri soesi 3 months ago ikobute ne biara birore se no mondo gotwecha no igwete ebinte mate biara nge kanisa kare ano ikangene gente koko minyo kikuba kochera ini so abantu baminto karibu sana nindo cho mondo korkuna ogaro simama juu na nyugwete kwa kolire busa kesieri
Yeah. Goa kanore. Okay. Aigombo ende ingine. Ende glass ingine. So abana ba minto mu abako sabege ento sabon my bill. But kama ugako ndangeri we will settle it out. I sabege ento taite on my bills. Kama ono nyugwete mwako minto. Tumba bante meseke. Aba subadi gento kirikia ino guaranua. Wana guaranua. Batonge. Egwete rebosonga anenjinga. Aya.
Musikio inayo mimi na shilingi 500 from the MC. Nyareso makofi yangu. Ani mwiko ngakabaka na kegasa. Na tigira wana bana njara. Na bali shilingi 500 mwako musikio yuya. Usemo da tibese. Kudingo na ndelimo. Moao, Sikole Gonkania, Sandy Moao.
ase bakoteire Monica igereria kurungi umwana oyo igereria kurungi umwana oyo tige kumina amuruko ngaina wali kumina amuruko ngaina ay shikayo wapi makofi yao wake na mochikogi abantu abanga kikwanyora makubaba bakuna limo alo abana ba minto mini wali muna tokonya konyola chingero chire buna maguta ebusa neraiga twaja twang'entari gorimbi ebusa nemi njungogorere nande tiga tengie busiwe chigokoromenda amatumbo naya motobwate nche nayeitire miaka 30 korunkoegu na mama kero mong'ina nyareso kwanja koigu ngokura ng'enda ngondomere apana osayane na division inchu gagitogorie busa gaiga gentokerie kebe aye nyareso oh abwogo taibanywe busa para abande bachete chikara etara bekwememera batebi chikara chiroko ina agesie anko nateba no omoga kanaro embora echemu engima omoga imo yare cho ni sukari ya mongaina bona batebi kirorero busofu toko bugora mangana mako bawe ya na mokonya na konyo sabuni aiga no monene na nyekunia mache obeire bakuninimo aya muse tonga tongoko Iresio manole mosa Iresio buyabwa mboto chande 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 Iresio kaiboro nyerere Desingeto chao chosi nechingia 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 Abantu balire bwirabuna Tonyole omwana omuyonga iresi Abantu balire bwirabuna Tonyole omwana omuyonga iresi Abantu balire bwirabuna Tonyole omwana omuyonga
ngagiresi abantu balira bwirabuna tonyole omwana omuyo ngagiresi akwere Abaiseke mobebuna giresi Ebana tigara na morebe Abaiseke mobebuna giresi Chakere chinkara. Biyamono sana. Anama minto. Bakunere chintobe. Yes. Nando tenge. Yes. Lakini tuwateme. Anama minto. Changa mukango iga. Aye. DJ. Karatika. DJ karatika. Hapana. Iye huwezi fanya. Huwezi. Isabari nere yake lito. Yes. Yeah. Nge sabari. Isabari yake lito ngaya chiete. Abana ba minto bano tenena tosari. Chinsa chiri abana barari na chiechi. Abantu go bale kona koganyange musimigi omo emusie no are aduishe kamera mo bwate moro KSTV embara noeri ira tawarukia embara mbambero adinagi aye ngabata te korangalia embara mbambaga embara mbamba tigaji je ya yo muga orita to suguna na lione go chagoku etoko bwaterana tagenda lione koraiga yale sono bwate ngoli no bwate ngoli ati kubuna ngombe leo si ko iru chiro eko ya mogo tinga mbaramba mugako go chareka na gwere kenywaji emusa no rochende embaramba matike charere uro monte bundi tamebe kireko ebeke bundi de kirepi ebundi egoro so yanse ebundi botamene yanse mbanyora matobe moino games pi kuningo no maitaro ngasagero nora obe oyokobeke yange ribati wachakap yes by the road Kara kunango akitenena kuni akeigo asinini nonya kobereke to mwana tete kasi tete siba macho orura ya bagenda tusibe aralia tusiba macho aralia bekeko
koki yoka. Iterie tuta. Uchiba moronga. Emeze bana mwenene. Irenga. Tiba sambwate. Irenga. Ya kwenda kazi Rodio kwenda kodi. kazi. Rodio kodi. Rodio kodi. Chikalechi. Monto minto. Emeze bia. Anti bisini ni. Aye kore kazi kwa mwana mtoto. Lucia rock. Mwatre miss. Miss yoka. Si bibi kai gai gai. Wewe. Twende DJ. Twende kazi DJ. The similar opinion of Moya. Twende. Hai. Tikakuoga nema. Bora. Teba hai. Mama eyende. Viritsna. Moetaska. Levinisi. Mama Evinisi. Gae vodka. Nete yende. Mama eyende. Nete keni. Abirikani. President. Dada Maranga. Kenya Keni. President. Dada Maranga. Kunige. Aqui muito grande. Montou baguete. Montou baguete. Aqui. Bombe. Para mamá de gogo. Ai, eu tô com ninguém aqui. Dá cara. Andi vai na sinagoga. O monstro. Yes. 100,000. Omosachi onga kikwa manyora. Makubomba. Omosachi ondenarora. Jini si yo maete to buga tiero. Una hiyo jini. You like music? What type of music? Which song do you like? You don't like music? Toma itige songo. Toma itige songo, DJ. Karatiga. I'm Nyareso. What's your name? Jamal. Soap? The soap? Jamal the soap? Wana na mo janga jiri kigusi. Kumbe. What's his name? Oh. It's called avocado. Say avocado.